Tuzingka caan ah hmasabik ah Bawipa a min thiang kan thangṭhat. Zeitintiah vawlei ah hin nang le kei hi thi kho ding kan si ve ko. Kan ṭhat ruang hlei ah si lo, kan fim ruang hlei ah si lo. Bawipa dawtnak le velngeihnak a lianngan tuk caah nihin ni ah nangmah le keimah thaw kan dawp khawhmi le Pathian dawtnak kan rel khawhnak a si caah Bawipa a min thiang thangṭhat si ko seh. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Tampi ka chim ti lai lo. Chiat pastor thok in pastor dihlak Olive Tipil Khrihfabu chungtel dihlak nan cungah siseh, live in tuzingka caan ah kan pumhpi khotu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha langhter ka duh. Tuzingka caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi dingin a hmun khatnak ah kan hngalh lengmangmi chungin Johan dal 16 caang 30 le caang thumnak Nannih nih keimah he nan i pehnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga hihi kaan chimh hna: Vawlei nih hin harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang, tiah a ti. Vawlei nih hin harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang, tiah a ti. A hmun hnihnak ah. Kan hngalh lengmangmi chung ṭhiamṭhiam in Kolos dal hnih caang ruknak caang sarihnak. Khrih Jesuh cu nan Bawipa ah nan i lak cang caah amah he pehtlai in nung u. Amah chungah hram thukpi in thla u law amah cungah nan nuncan cu inn bantukin sa u law an rak in cawnpiak hna bang khan nan zumhnak ah ṭhawng chin lengmang ko u. Cun lunglawmhnak in khat u. A donghnak bik ah hakkau deuh tein hun rel ka duh i Hebru dal 11 caang khatnak te kha ka hun rel chih lai. Zumhnak ngeih kan ti hi kan i ruahchanmi kan hmuh ṭheo lai ti kan zumh le a taktak le a ngaingai a simi thil kan mit in kan hmuh khawh lomi hi an um ko ti kan zumh hi a si. Kan relmi Cathiang Bawipa nih thar in thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Tuzingka caan ah thawngṭha chim ding tiah sayapa nih thawng a hun ka thanh i zeidah ka chim hnga ti kha ka hun ruat. Thawngṭha kan chim tikah a biapi cemmi cu Pathian sinah pum i pek a si ti khi keimah nih cun ka kalpi. Pathian sinah thlacammi zeidah chimter na ka duhmi si ti hi thla ka cam lengmang. I phung thawngṭha chim ah hin phundang deuh pi khin kei hi ka chim ṭheo tawn. Phundang deuh ti tikah khi ca zong i lak i ṭial ciammam tuk i zarhkhat chung ruah zong khi ka thluak um lo. Thla ka cam ka cam i niruk ni hrawng ninga ni hrawng khin ka lung chungah a chuak taktak mi khi um peng. Ma cucu chim lo khin cun a si kho lo phun khin a um i tukum hi ka khuaruahhar mi te pakhat keimah le ka sining in ka thinlung hin ṭih hlah u ti peng a chuak. Thawngṭha chim ding zong hin ṭih lo ding ti thawngṭha chim hi chuak peng i mi hi thawngṭha ka chim ding hi HBA nih COVID-19 a chuah ka tiah thawngṭha chim ding ti an ti ah khan ka rak chim bal i a chung ummi tu cu a dikthliar in aa khat lai lo nain ma cu lo cu a dang chim awk hi ka nun a chuak kho lo. Kumthar cu hlan deuh vak ah kumthar ah kan biakinn ah midnight service ah zanṭim pumhnak ah thawngṭha chim ding an ti. Thla ka cam mi tukum kum thong mi hi kan kum thluangthluan kalnak ding ah hin ṭih lo ding rumro cu ka thinlung a chuak ko. Aw vawlei cungah hin COVID-19 a rak si ding hi hlah maw Pathian nih ka thinlung ah rian a rak ṭuan ve ko ti khi ka pelh le pelh lo tu cu Pathian nih hngalh bik lai i keimah tein ka ruahmi ah Bawipa nih thazaang pei a rak ka pek ve i mi vialte sin zongah rak chim ve seh. Hihi nan nun ah ṭih tuk in rak um lo ding ti hi a kan duhpiakmi si ko lai ti ka zumh caah tu zing zongah hite hi chim ṭhan ka duh. A ruang cu HBA online a zoh lomi zong tampi kan um lai caah a chung ummi cu aa khah dih lo zongah hi kong hi chim ka duh i Mirang biafang te khin ka hun uar tuk i ka thiam tuk bia si lo khin F lawng te khin si siapa min hen a hun i khing khang ngai a thlak thiam tuk ka ti. A siapa tu cu F O Francis ti khan va si. Atu mirang fang ten from free fear to faith tiah ti si, ṭihnak nak in zumhnak ah ti kha tlangtar ka duh i F kha vun tam tuk i ka uar kho tuk. F lawng te hun ummi a sullam ṭha tuk ka ti ca khan ṭihnak nak in zumhnak ah ti kha tlangtar in chim ka duh i mifim pa a simi Katie Medrenon timi nih hin ca pakhat a ṭial i hi cu ka bai hat lo ca khan ka hun i zoh pah lai. Cu a ṭialmi ah cun zeidah a langhter ti si ahcun minung tam deuh nih hin a buaktlak in kan nunnak ah a tlangpin kan ngeihmi ṭihnak timi phun hra a ṭial. Khi a dikthlir cun a si dih lai lo nain a tlangpi khin a hun langhter i a pakhatnak ah zeidah kan ṭih ti si ahcun minung nih kan ṭih bikmi aa telmi cu kan zalonnak kan sungh ning hi kan ṭih tuk a ti. Losing your freedom a ti. Kan freedom, kan zalonnak hi kan ngei lai lo ti hi kan phang bik ee tiah khan a ṭialmi lakah aa tel. Cucu a hmaan ngaingai tiah keimah zong nih ka pom ve. A ruang cu minung cu kan i pehtlaihnak hna bia kan chim tik zongah, tahchunhnak ah innchungkhar khar zongah bia chim cu amah lio chim ti hlah van ti ahcun kan thinlung phundang pi um. A ruang cu kanmah i kan duh thimnak le kan zalonnak phih kan a si cucu. A chim duhmi cu cu bantuk in tahchunhnak ka hun langhter bia ka si. Kan zalonnak hun thlau ding le ngeih lo ding hi mi tampi nih kan ṭih taktakmi si. Nihin ni ah cucu kan Kawlrampi zong nih a kalpi cuahmah mi si, tampi kan chim ti lai lo. A pahnihnak ah zeidah kan ṭih ti a si cun a ra lai dingmi caan chuah kan hngalh khawh rih lomi thil kong ah kan ṭih tuk a ti. Cucu mi tampi nih kan ṭih bakmi si, el awk a ṭha lo. Thaizing kong ah zeitindah kan um lai ti hi mi tampi nih kan ṭihmi si. Innchungkhar khar pakhat cu kanmah cio bang dan si lai ka ti, fakhat ngeimi hmailei Bawipa nih thluachuah kan pek si le fa cu kan va ngeih khawh le kan va ngei te hnga. Kanmah innchungkhar khar sining tuak ahcun kan fapa pakhat te lawng, keimah fapa pakhat te lawng kan ngeih tikah vun zoh ah aa tlen len ko zong a zaw lai ti khi phan si cu. A zawt ahcun a thi sual lai ti phan um. Rangkun ah innchungkhar khan um ti si, fa pakhat te lawng an ngeih ti si. An fa a tlon cuahmah zong an lungre thei tin an zoh peng an ti. A zawt deuh paoh na thi sual le tin phang an lungre theihnak hi a ngan tuk ti si. Chim duhmi cu tahchunhnak ka hun char bia. A fiang rih lomi kong ah hin zeitindah kan um lai ti hi minung paohpaoh nih a tlangpin kan ṭih ee ti. A pathumnak ah fahnak hi kan ṭih cio ti. Kan taksa zawt fahnak ding fahnak hi kan ṭih tuk ruangah Bangkok tiang zong, Singapore tiang zong thlopbul in a kalmi tampi kan um. Cu lawng hmanh si loin thil pakhat khat kan ton tikah hin kan fak lai ti hi kan phang peng. Cucu ṭihnak ah a pathumnak ah a langhter. A palinak ah zeidah a langhter sun lungdonghnak a ti. Minung a simi hi lungdongh a hmangmi kan si. A ruang cu kan thluak, kan tuaktanmi hi rikhiahmi chungah um tikah lungdongh hmangmi kan si. Minung cu serchommi kan si tikah lungdongh hmangmi kan rak si. Kan lung a dong ṭheo tawn. Thil kan i ruahchan ning in thil a um lo tikah a lung a dongmi tam tuk kan um. Nihin ni ah coronavirus ruangah a lung a dongmi tampi an um ti kan um ti kha chim hlan in cucu hngalh dihmi si. Ramdang ah pakhat nu aho si cu ka hngal lo, live zong in zohmi chung zong i tel khawh si. An chim i capo biatak nawn khin zarhpini pum cu um zapi kha i pumh kha tlawm cang ca khan i pumh khawmhpi pumh kha tlawm tikah a mati ning cun ka thil hi hruk lo in mam tin kan thi ko la tiah a ti an chim i kan i chuak tuk i ka hei chim duhmi cu lungdong a lungdong i a chimmi si. Ke fak tuk zong va chim lo zong si kho men, a lungdong ti kha fiang cu. Nu pawl ca cun thil thar hruk i bia an pumh kha phundang ngai si ve cu. Nungak ca hrimhrim ah cun van i van ngiat thlaimi tlangval hmai i thil dawh te he van i pumh kha Pathian he i pehtlaihnak kha cu phundang cucu el awk ṭha lomi si, a pelh ti awk zong kha ṭha lo. Chim duhmi cu lungdongh palinak ah chim, a panganak ah harnak kan tong lai ti hi kan phang dih ee ti cucu hrilhfiah a hau lo. A paruknak ah lilen in kan um lai ti hi kan phang ti si. Lilen hi ṭih rak si tuk i mi cheukhat kan siam ah sung hi cu si lai lo dah ka ti. Cheukhat cu va ngei pak hi lilen ṭih ruangah va ngeimi um si ko. Pa zong hi lilen ṭih tuk ruang nupi ngeimi um si. Pahmei ti hi pahmei hi tampi um si ve vawlei ah nuhmei hi tampi um si ve nain pahmei hi cu van hmeih zong ah hin capo an ti cu an nupi le ruak cung ah hin vai ho dah ka ṭhit lai ti ruat mi an um an ti si ma si lo dik cu tu cu kan chiat pastor nih theih bik la. Chim duhmi cu pa cu lilen ṭih tuk mi an si. Tapi lungthu tawlrelnak zongah lungretheih in ummi sinak kha an ngeih ve tikah nupi ṭhit lo hin ṭih tuk ti si. Nuhmei man tam deuh pahmei ti hi cazin an lak ah hin nuhmei hi cu an rak tam deuh ko an ti. Nu hi kan rak ṭhawng deuh ko rua, pa hi kan ṭhawng deuh ti nan i ruat i nu kan rak ṭhawng deuh rua. Nu cu Bawipa hi kan hawi ṭha bik tiah ti kho mi phun kan si deuh rua. I lilen ṭih tukmi minung kan rak sinak kha langhter. A pasarihnak ah mi nih zei rel lo kan ṭih tuk. Minung hi zei bantuk minung kan si hmanh ah zeihmanh na si lo ti cu ahohmanh nih kan duh bak lo. Laimi zong hi cu lungput ahcun kan um ngai. Ai kai cu zeihmanh lo te ka si kan van ti, zeihmanh na si lo ti van ti taktak cun zeidah naa rel, na ngeihmi chuah ka ngeihmi chuah hei ti phun khi a hmangmi kan si. Cucu minung sinak aa ṭhen kho lomi si. A pariatnak ah mi nih hlawtmi si kan ṭih tuk. Mi nih an kan hlawt lai ti kan ṭih tuk i cucu kan ṭihnak ah a tel ee ti. A pakuanak ah thihnak, pum i ṭhennak kan ṭih tuk. Pum ṭhennak cu kan ṭih tuk ruangah cun dawkaw a phunphun in kan i thlopbul cu cucu kan ṭihmi si. A pahranak ah chimmi cu zatlaknak, sunghnak kan tong lai ti kan phang tuk ee ti. Laimi kan sining ah kan ṭhanchonak a kan dawntu a si rua tiah ka ruah ve mi cu sungh kan ṭih tuk, minchiat kan ṭih tuk, zatlak minchiat ti tikah zatlak khi atu tahchunhnak ah thimnak ti bantuk hi sungh lai kha ka chim duh deuhmi si. A dang kha cu tampi in ka chim lai lo. Election na thimnak ah tahchunhnak ah kaa zuam lai i ka sungh sual ahcun ka ning a zak tuk hnga maw timi nih khin kan nunnak hi a kan donh tuk rua tiah ka ruat. Kan fale hi hi dirhmun ah hin tampi thazaang kan pek hna hau tiah ka ruat. I kan theih lengmang bantuk in Abraham Lincoln ti bantuk thimnak ah zeitluk in dah an rak sungh tampi kan chim ti lai lo. An i zuam deuhmo i a donghnak ah cun an i timhmi an phan ko. Laimi hi kan lungdongh hmanmi le sungh kan ṭih tukmi nih hin kan ṭhanchonak a dongh a donh ngaingai ti zong kha pehpar in langhter ka duh. Chim duhmi cu vawlei kan nunnak ah aa ṭhen kho lomi cu ṭihnak a si ko. Sinain Pathian nih a kan dawt tuknak cu cu kan ṭihnak vialte kan ngeihmi kha a rak hngalh dih cia cang. Cu bantukin vawlei ah hin nan ton te lai ti hi a rak hngalh cia tuk cangmi a si. A lam a kan pekmi a rak um. Baibal ah ka relmi kha si ka duh tuk i keimah mui an ka hmuh paoh hi Baibal hin zah cang men lai ka ti. Zei ruangah kan nunnak aa ṭhen kho lomi kan ṭihnak in kan luat khawhnak dingah hin zeidang lam um bak lo. Bawipa bia dah ti lo cu kan nun ah a kan ṭhawntertu le kar a kan hlantertu le ral a kan ṭhattertu bia dang um bak lo. Pathian nih a kan hngalhtermi cu vawlei nih harnak aan pek hna lai sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu kaan teipiak cang hna tiah a kan timi bia hi Bawipa nih a kan dawt tuk caah lam a kan rak chiahpiakmi a si ti kha kan fian a hau. Ṭih loin um kan timi hi amah belte ruah awk ummi cu thap nun ngeih hau ve. Na thap ve lo ahcun, ka thap ve lo ahcun phungchimnak men cun ṭih lo ti hi a har taktakmi a si. Thawngṭha chimtu zong nih kan chim sawhsawhnak in cun kan nun ah hin ṭih lo timi hi biatak in a ra kho lo. I mi kong tampi ka hngalh lo caah mah kong tampi chim cu a ṭha lo na tein nan sinah tette khan bantuk in chim ka duh i ṭih lonak ding nun kan ngeihnak ding ah hin thap nun ngeih kan hau tiah ka hun ti tikah zei dang lam um lo i kan nun ah i pumpek nun, Pathian he pehtlaihnak ah fek chin in cucu kan nun thap kha ka chim duhmi si. Cu cucu ti tikah a dang lam tampi um lai nain Bible rel le thlacam dah ti lo hi lam dang um bak lo. Sianginn kan kai lio ah kan ka ning ṭih bang tuk. Keimah hi vawlei cung ah ning ṭih bangmi a ca telmi ka si lai. A ruang cu a ruang tampi um lai. Ning ṭih kan timi ngakchiat tuk rak ṭhih pheihmi zong ning ṭih bangmi tampi an um. Thinlung lei pang in kan chim si ahcun, cun ngandamnak kong in kan chim si ahcun, ka hnalung tlawmpal a thader caah ka dam deuh lo caah ka ning ṭih zong si kho men. Ka zawt paoh ah phunphun papi ka rak hmuh tikah ka ṭihnak hi a rak khat tuk, a tam tuk. Rangkun an MIT kan kai lio ah hin an chim ṭheumi cu prayer room timi kha thlacam khaan kan ngei i khuachia rianṭuannak si ko cu Bible sian ahcun cucu zeidah um hnga nan ti hnga Bible sian ko ah hin dawk cu bantuk aa phuan tawn ve cu khi mithla bantuk mithla timi khuachia rianṭuannak si a cheukhat nih cun a mithla an ti lo ding hnga chim duhmi cu khuachia rianṭuannak a ka chim duh deuhmi si kei cu an hmuh ṭheo tawn hmuh lo ding papi khi na hmu bal lo ma an ka ti hmu bal lo ka ti kan i rak ṭih tuk ve kan ning a ṭih tuk i sian kan kai lio ah kan hawinu Lisu nu hi ruah lo pin amah le mah si a ding nih a thi a phunphun hi an theih an an chim ka ning a rak ṭih tuk nak ah hin chim awk ka rak hngal lo i a ṭah bak in ka rak ṭap bal kan siamah nu nih hin a ka zaangfak tuk i a pawng tein a rak i iter ka ngakchia tuk i vai ka rak ngakchia ngai rih cu ahcun Pala rum timi pi khan pin kan rak it dih bal. I cu dih cun Philippine ah ka hun kal i ka ning ṭih cu a zual taktak rih. Sinain ka thluak ah Pathian nih a hun ka hngalhtermi cu ya na ka bochannak khoi dah um. Ka sin ah thla cam timi kha ka lung a um i kum thum chung bak pet lo tein thla ka cam ning ṭih lonak ding bak ah kum thum chung bak cu thla ka cam peng. Ka ning a ṭih tuk bu hin thla ka cam i Sian kan kai kan ca a tam tuk tikah cun ca nih le hawi bantukin a thiammi ka si lo tikah ca zoh chih ka ka hau. Dai lei pahnih le cheu tiang ca ka zoh peng. Ka der dih ka ruh lawng a tang ve. Dai lei pahnih le cheu pahnih a phanh ahcun ka thlacam caan si cucu. Ka ning hi ṭih tuk ve kan sawng cu ṭih hi nung tuk ve hei chim ah cu tam tuk an hmumi zong tampi ti khi si ve a phunphun um ve Philippine pawl le bang cu khuachia zum tuk i an uar kho tuk khuachia kong nan chim cu nin but ni la cu bantuk phun in si ve thla cu ka cam ka cam ka ning ṭih bun ka cam ka cam i sinain Pathian nih duhsa tein a ka lak piak thluahmah a ka lak piak thluahmah i a caan caan cun CR ah hin 12 bak hin kal ding si ka kal ngam lo i ka thinlung ah zeindam Pathian fa na si ma na si cun kal na ngam lo cun Pathian fa na si lo bia ti bak keimah le keimah kha ti ko ka ngam pah lo minung sinak an an it dih a caan cun an i 12 hrawng cun it dih cang kai pahnih le ti tiang a ṭhumi ka si ka kal hi mah cu kan ning kan nih kan CR hi thlalang khat dih ning ṭih tak cu mah le mah 12 te hna i hmuh khi ning ṭih ngai cu chim duhmi cu mati khan um sinain thla ka cam tikah Pathian nih a ka leh ko tiah kaa ruahmi cu a dihlak pi cun zeimawzat cu minung kan si ve caah kan ning ṭih caan um ko lai natein cheu thum ah cheu hnih cu Bawipa nih a ka lak piak dih ti ka zumh. Ka ning ṭihmi kha a zor deuhdeuh i dai dam deuh tein cucun ka um kho. Chim ka duhmi cu ṭih hlah u ti tikah hin thapmi na ngeih ve lo ka ngeih ve lo ahcun a lak tein tipin a ra ve lo. Kan nunnak a Bawipa sinah na nun na pek bak ve ka pek bak ve thlacam nun ah i biatak tein kan cam ahcun cu ṭihnak nakin zeidah kan nun ah hin a ṭhawng deuh ti cu kan zumhnak a ṭhawng deuh. Cucaah cun zumhnak ah kar hlan ding ti hi tuzing kah tlang ka tar bantukin zumhnak tu ah kan ṭhawn deuhnak ding ah cun Bawipa sinah kan nun kha pek bak i Baibal ca kan rel zongah nunnak dihlak bak in Kawl nih na lungtui nan timi khi kan nun bak ah khumh in kan rel ding kha biapi tuk. Dawhnak menmen le Baibal ca ka rel peng ko hei ti phun nih rel i thazaang i lak lo hi a ṭhatnak cu tampi ve lai natein hmual a rak ngei tuk lo ti zong kha peh ka duh. Tuzingka caan ah zumhnak lei ah kar hlan kan ti tikah dot thum tein a tawinak tein chim khawh kan ka hun i zuam lai. Zumhnak in kar a hlangmi hna nun ah a langmi pathum a pakhatnak ah Hebrew i ka relmi zumhnak i a ṭhawngmi zumhnak an kar a hlangmi hna nih cun a si rih lomi a um ko tiah kan ruahmi kan zumhmi a tak in um ko ti kan zumh taktak kan cohlan khawh kha si Hebrew ah kan relmi. Zumhnak ngeih kan timi hi kan kan ti hi kan i ruahchanmi kan hmuh ṭheo lai ti kan zumh le a taktak le a ngaingai a simi thil kan mit in kan hmuh khawh lomi hi an um ko ti kan zumh hi a si tiah a ti. Caan tampi ah kan hmuh khawh lomi thil zumh hi kan i harh taktak minung nih hin a si hnga ma ti lunghrinhnak kan ngei peng cu. Kei cu ka ti thaizing kong ka lungre a thei bak lo pakhat hmanh. Keimah sinak kaa rinhchanh bia si hrimhrim lo. Thaizing a ngeitu Bawipa nih ka nun hi a dihlak in a uk caah a ṭha buin lam a ka hruai ti hi ka zumh peng caah ka lungre thei bal lo. Ka thih sual sila Bawipa remruat si ko lai ka ti. Ka buai tuk bal lo. Ka buai tuk bal lo. Cu ti ti tikah zumhnak ah aa ṭhawntertu a chim ti khin ruah ruahpiak loin kan nun ah cu nun cu um seh ti hi ka ser taktak mi a si. Zei ruangah ka chim cangmi vawlei ṭihnak nih kan nun a ṭemṭawn tuk ruangah dawkaw vawlei cungah hin a it kho lomi, a ei kho lomi, a panh kho lomi kan tam tuk cu. Kan nunnak ah hin kan i ruahchanmi ah kan zumh bakmi ah kan zumh ngam ding kha Bawipa nih a kan duhpiak bakmi si. Abraham kong te kan zoh sun Genesis dal 15 ah khan tampi um i Abraham kha a umnak khua chuahtak riangmang in Kanaan ram luh dingah Bawipa nih a ti ah khan a zumhnak bak a si ti kha Baibal ah um tampi kan chim ti lo. Hika zawn te pali te hun langhter ka duhmi cu Abraham ca cu dirhmun Bawipa nih a kamhmi hun cohlannak dingah hin minung sinak a har tuknak te hun chim ta ka duh i a pakhatnak ah Pathian nih bia a kam ah hin kum 70 le kum 5 si. Fa a ngeih taktak ah hin kum 100 si kum 20 le kum 5 dawk ah aa kep cu aa thlau cu. Fa na ngei lai tiah a ti ah hin na tefa cu arfi zat in tiah a ti lio ah hin a kum a upa tuk cang. Kum upat tuk cang hnu i fa na ngei lai ti cu a zumh awk ah a har taktak mi a si natein Abraham nih a rak zumh. A pahnihnak ah cu bantuk thil sinak ding ah hin caan tam tuk a luan ti si cu. Kum tam tuk kha aa thlau. Sinatein Abraham nih a zumh. A pathumnak ah cu bantuk thil khuaruahhar thil a simi a nunnak ah a tong bal lo. Ton bal lomi thil zumh kan i harh tuk. Laimi hrimhrim cu ton bal lomi thil tuah zong an duh lo. Pumhnak service tuah ko ko hmanh khi kan rak tuah balmi si lo tiah thlen kan duh lo. Thlen khawh a si lomi kan ruahnak le kan lungput hi kan thleng kho tawn lo. A ṭha deuh hlah maw hi te hi van ti zongah hlan lio matin kan kalpi. A cang bal lomi thil hi zumh kan i harh taktak sinain nannih hi Bawipa zaangriah nan pek ning zong nanmah le sining tein nan thlenmi khi cu ka duh tuk. Thil hi thlen awk a ṭhami cu thlen zong hi vawlei cungah kan kalpi awk si ti hi zumh khawh zumh a khi cohlan khawh a hau ka ti. Cheukhat cu tong tokkhon in kan duh lo cu kha cu phundang. Palinak ah zeidah si ti si cun amah Abraham lawng si loin an nu Sarah zong nih hin cu cu Pathian biakammi cu lunghrinhnak a ngei ve. An a ngei natein Abraham tu nih cun lunghrinhnak a ngei lo. An nu hmanh nih a lunghrinhmi ka dawk nih cu a zumh cu. Nupi le nih hun ti bak i vale lung aa mermi tampi an um. Vale nih vun ti bak a nupi le lung aa mermi tampi kan um i thil ṭha lei tu ah a kan hruai awk si ti hi vale zong nih theih hau i nupi le zong nih theih hau. Cun cucu a nunnak ah um ko natein zumhnak kha aa hmaithlak caah Pathian bia ningin a nung i Pathian bia bangin a zun ve ti kha cucu kan hmuh khawh. Cucaah cun zumhnak in kar kan hlan ti tikah hin COVID-19 kong zongah hin Bawipa nih a kan duhpiakmi um ko caah si zong an chuah khawh hrimhrim te ko lai ti ke cu ka zumh caah ka hna a ngam ko. Kan nunnak kan Pathian nih a za cang ti kan thih sual si le cucu zei ti awk ṭha hlah. Timhcia tein kan um ding tu kha kan rian a si ka ti. Covid lo zong ka thi te lai cu, na thi te lai cu. Si chu hna don thi te ko lai cu, tuai tu hna na thi te ko lai cu na lung yo ka nain. Vawlei cung hi a Covid lo in a dang kan thi te ko lai nain HBA zong ka chimmi cu hi Covid cu kan pum a that kho tu lawng si, kan thlarau a that kho tu kha dok a ṭih deuh ding a si cu. Nihin ni ah kan ṭihmi zong hi zeidah dah a si ti kan hngalh ding caah biapi ngaingai mi si. Hika zawn a hram in kan kal ṭhan si ahcun zumhnak innka a hlangmi hna cu kan mit in kan hmuh rih lomi le kan kut in kan tongh rih lomi a um ko ti kan i ruah ngammi ah khin a si ti kha zumhnak innka a hlangmi hna nun ah kan hmuh khawhmi si. Cucu Abraham nun ah kan hmuh khawhmi a si. A pahnihnak ah zumhnak innka a hlangmi hna nih cun zeitindah ka an hlan tiah cun Pathian nih a kan chiahpiakmi caan chungah nun thiam an i zuam i minung nih kan i suaimi nak nakin Mirang biafang te kan i lak cun God's timing minung timing nakin God's timing chungah um kha an nunnak an lawmhnak deuh si deuh ti kha si. Caan tampi ah minung nih caan kan i suai liangluang Khrihfabu zong nih kan i suai liangluang ko atu ah sinatein kan duh ning lo pin thil a kalmi tampi um ko lai. Cu bantuk caan chungah zumhnak in karhlangmi hna cu sivang lungrethei in an um bal lo. Aw, Bawipa nih zeidah a kan duhpiak ti kha an ruat peng i an tonmi thil ah hin Bawipa cungah lawmhnak bia an chim zungzal ti kha zumhnak an karhlangmi hna nun ah a langmi si. Voikhat cu Judah mi hna Legion timi tuanbia cauk ah an ṭialmi cu Hawikom pahnih an um ti si. Pakhat deuh pa hi biaknak minung si, pakhat deuh pa hi biaknak minung si lo. Sertu Pathian a um ti cu an hngalh veve nain pakhat cu biaknak minung a si, pakhat cu biaknak minung si lo. Khual an tlawng ti si, annih hi chawlet chawhrawl a tuahmi an si caah khual an tlawng ti si. Voikhat cu zan ah hin khua pakhat an phan i cu khua cun tlun inn kan on u ti an hal hna i tlun inn an on duh hna lo. Tlun inn onh lo kan timi hi hlan lio ah Mizoram lei te hna an um rua. Cun Kachin ram hna i rak um bal an ti. I tu kan nih Laimi tu cu nihin ni dirhmun cu a si kho lo tiah kan ti hnga nain a rak si a simi khua um. Cheukhat khua cu mithi luhpi zong duh lomi tampi an um. Cucu kan kan hngalh ṭheumi zong si. An onh hna lo tikah cun zeitindah biaknak minung pa nih cu a ti ti sun Bawipa hi a ṭha tuk ko ee a ti ti si. An lungthlitum an saduhthah cu a tling lo nain Bawipa a ṭha tuk a timi kha a hawipa a thinlung tuk i amah nih cun Bawipa a ṭha tuk ti a ti khawh. Sinain a hawipa a thinlung tuk i a nangmah bantuk minung hi kan tuzan khoi kan riah lai ti lai cu zai hnawh lai cu ihnak zong hmanh um lomi tlun in an kan onh lomi hi ma Bawipa a ṭha tuk tiah na ti khawh a ti tampi a holh lo. Cu ahcun an i kenmi hi zeidah a si ti ahcun meiṭek an i ken i phiangdai an i ken i cu ahcun la in cucu an kal ti si, an thil tom zeimawzat te an i ken ti si. An kal i hramlak ah an kal i cuti tlun in an kan onh lo vekvek cun tiah hramlak ah khan riah ding in zan si ca riah hauh caah an kal ti si. An la te cu lamkam te ah khan an hun hren i annih kha thingkung cungah an kai in it ti si. Cu ahcun an hun ih le ih lo ah khan cu an la cu khi sahrang nih a hun seh ti si. A hun seh thawng an hun theih i cu biaknak minung pa nih cun Bawipa a ṭha tuk ee ti kha hun ti hui ti si. A thinlung tuk hawipa kha cu bantuk kan la sehmi cu mah ṭha tuk na ti khawh rih a ti ti si. A holh lei lo ti si. Mei te cu kan van van le ti ṭhak ṭhak ti ti tik cu thli a hrang tuk ti si. Cu phayawng nai van ding ah cun an mei an vang kho ti lo. Ah, zeiti awk ṭha ne ti ah ka kawi zei paoh sia Bawipa cu ṭha tuk ṭhiam ko eh ti a thinlung kha celh ti lo Bawipa kha kan lungthlitum kan saduhthah pakhat hmanh ah kan phatmi um lo i Bawipa ṭha tuk na timi cu mihrut a ti cang ti si. Sinain holh lo tein mei cu an vang kho lo, an mit cu ku tuk i an it ti si. Thaizing a hun si zeitindah a can ti ahcun riah buk riah dingin an rak halmi hna khua kha mifir mi hna le miramhtu pawl nih an rak ramh hna i thil an rak chuh hna i an thil kha tampi an rak lakpiak hna ti kha an hun theih tikah Bawipa a ṭhatnak kha an theih. A ruang cu chawlet chawhrawl an si tikah an thilri an ngeihmi an thilri kan ti tikah an phaisa a ri tel. Cu phaisa cu rak lakpiak ve hna cu an rian ṭuanmi kha lak a si hnga. Tahchunhnak ah Lai lei sining kan chim cu caw an cawng an phaisa hmuhmi vialte kha an lakpiak dih hna hnga. Sahrang nih seh a ṭha tuk a ti ti khan zeidah a chim duh? A vun chimmi ah Pathian ṭhatnak hun lang a langmi cu an pawngah khan rak it hna seh, anmah zong kha sahrang nih rak seh ve hna hnga ti kha si. Thingkung cung an rak phan cang. Meite kha an rak van i rak vang kho seh, rak vang kho hna seh law an mei an hmuh lai i kha mi mifir pawl kha kha lam in an rak kir ti si cu. An kir i an mei kha i vang selaw an minung kha an hmuh hna lai i an thilri an rak chuh ve hna hnga ti si. Nihin ni ah hin naa timhmi na tlin a tlin lo tikah na phun na zai tuk sual maw, ka phun ka zai tuk sual maw? Kan ca a ṭha bik in Pathian a zumtu hna, Bawipa aa bochanmi hna nun ah cun Bawipa nih kan ca zei paoh hi a ṭha bik in a rak chiah ti kha kan cohlan khawh ding a biapi tuk i zumhnak in kar a hlangmi hna nih cun an tonmi thil ah hin Bawipa aa tel ti kha an hngalh caah kan ca a ṭha deuh in Bawipa nih a kan khanpiak ti kha an pom caah an nun ah hnangam nun a um peng. An phun an zai bal lo. Pa Siang hi visa a hun sung pah i ka ca ka hei ni ko an capo khin phun dang an hei ruah cu kan hawile pawl nih Pa Siang visa sung i a nuam tuk an ti. Makhalei si lo, Bawipa nih a ca ṭha bik chiah ti ka zumh caah dawk ka dawt khawhmi su ka nih khawhmi si cu zeidang pi ka va nih len khi si lo. Ma cu cu hngalh a hau ka chim duhmi cu tahchunhnak bia. Visa voi khat man sung i kan sunghmi lawng kan tuak i phaisa cu zat pei kan dih cu mah zat pei si cu ti lawng kan tuak ahcun sivaknak lawng te um, phunzainak lawng te um. Ka zeihmanh pei nemmam lo i Bawipa nih ṭha bik khan cu ti van kal nai na kha ka ti van kal kho si law Covid he kan lungre theih pei kan thih lai cu kha vialte kan rak hmu kho lo, Bawipa a ṭhat dan hi ka ti. Cucaah cun cutu cu kanmah kong hei chim bia i kan nunnak ah thil pakhat kan duhmi a tlin lo tikah nungak tlangval pawl Nan i tinhmi tlangval te khi Bawipa nih an thimpiakmi si lo ahcun nan i tlolh ko le lungkuai tuk khin um hlah u. Caan khat te khi dawh si ko cu. Lungkuai tuk i thi hoi hna i tim hoi hna khi a rak si lo ning hi. A si bak in si lo Pathian ca ka thi hei ti lo i nungak ca ka thi hei ti mah nu nih zeihmanh hei rel ṭung lo mah pa nih zeihmanh hei rel ṭung lo a sung taktak mi si zeihmanh khi fak tuk in ruah ding si lo vawlei ah kan ton chung te khi a fak tuk mi a lo na tein Pathian nih cucu a kan damter ṭhan i caan nih a kalpi mi si te kha hun nolh chi ka duh a donghnak bik cem te zumhnak an kar a hlang mi hna nih cun vawlei sinak nak in Bawipa kha hmai an chiah peng an zoh peng. Kan minung sinak nain Bawipa dawtnak ah khan an nun hram an bunh peng. Vawlei cungah hin Bawipa dawtnak rak um hlah selaw kei hoi hna nan hmaika ka dir kho bak lai lo. Nan hmaika bia zong ka chim kho hnga lo i nan hmaika ah zeihmanh lo tak an si ko. Nihin ni ah hin kan taksa sinak pi lawng na zoh peng kan zoh peng ahcun a tluril dingmi le mi hmai a dir ngam lo ding kan tam tuk. Kan muisam hi i zoh hna hmanh usih. Calbo tete mui zong hawi mui lo lomi pum le rua tiah hawi mui lo lomi Bawipa dawtnak le velngeihnak thawng pei kan dir khawhmi le kan kan kal khawhmi si ko cu. Cucu fiang tein kan hngalh ding si. Minung sinak kan zoh tuk ahcun lungdonghnak lawng te um ko lai. Minung hi kan si ve nak ah hin a ri ṭhen kho ve rih lomi pakhat cu mi i soi cu atu thimnak a hun tuah ding si cang i internet i ka lung a rawh tukmi Facebook i an i denmi cu ka lung a nuam bak lo. Kei cu ṭanhmi le ṭanhmi kong ah hin minung cu kanmah le duhmi cio si. Cu theng na ṭanh kha theng na ṭanh tiah mi hi va i ti tuk ding ah ka ruat lo. Kan i ṭanhnak ah hin mi fak tuk hnorsuan lo ding a biapi tuk ka ti. Kanmah ṭanhmi tu khan thlir ding si ko nain mi chiatnak kha fak tuk zong caan caan tu ahcun khi tahchunh ahcun va chim caan zong um lai nain fak tuk pali ai va ti hi a si awk si lo. Laimi kan rak pical ve lonak pakhat cu atu ah dawkaw kan lungthin hi a langh chinchin cang cu. Hi DVB ah a lang hman in nizan tadin ah si maw si lo dik Yakhain ram ah me suainak ruangah Yakhain pa pakhat an thah ti kha si si maw si lo dik relmi tampi nan um lai. Kei cu cu tiang tiang cu a si awk si bak lo ka ti. Nunnak tiang tiang liam ding i mi va ṭanh ti zong hi zei dik a si. Minung hi fak tuk in vawlei sinak hram kan bunh ahcun a phi cu kha bak kha a si ko. Kan nunnak na nunnak zongah nangmah sining peng khi i zoh hmanh. Mi zei maw ve cu aa uar tuk min um ve hui phun dang si. I uar tuk ve zong cu tluknak si hui cu. Mirang nih ti kha na zuk na raih tuk cun na tla lai ti kha i hngal ti si cu. I zuk tuk raih tuk zong zong cu tlaknak si ṭhiamṭhiam i ka si lo tuk ee ti i ruah zong cu tlaknak ṭhiam rak si. Kan nu zong ah siama sung te vei te zong te kha capo pa zong an siapa zong nih na VIP kha ka rel ti a ka ti. VIP ka ṭial mi a biapi tuk mi Pathian ca kan si ti ka ṭial mi an ka ṭial hnawh chan bik mi cu kan lungdongh tam tuk minung hi. Keimah zeihmanh ka si lo, zeihmanh ka si lo mi hmai zong a dir ngam ding ka si lo ti phun in kan um i a rak si lo. Ninghngal belte Bawipa nih a duh lo sinain mah le mah zumh ngamnak ngeih peng ding si. Mit pahnih an ngei ve cio ko cu pathum an ngei lo cu. Mi nih scientist pi ka kan va tluk hna lai tinak khi a si bak lo. Kanmah le khap tein Bawipa sunpar le ngannak caah kan nun chiah ding pek ding ti khi ka chim duhmi si. Ka hei chim duhmi cu zakzum tuk i mah le mah zeihmanh ka si lo ti ruah tuk zong a rak si lo. Minung hi kanmah le kanmah kha fak tuk in kan i zohsun kan tluknak peng a si ko. Kan thader tuk cu kan minung sinak an cun. Cheukhat cu thader si porhlawt tuk in rak um si ve hui. Saul Saul a nunnak kan zoh tikah vawlei sinak kha dawkaw a zoh a zoh i dawkaw a tluk ko cu chim ahcun. David nih ral hun tei i Saul nih a thongthong in David nih a sangsa an hun ti i thongnak cun sang cu a tam deuh tikah cun a lung rawk cang. Mah ca cun minung nih hin thangṭhat duh tuk ka chim bal ruang tikah zong ka hun nolh ṭhan a si ahcun mi nih thangṭhat tuk zong hi duh tuk ding si lo. Mi nih thlanglamh tik zong ah hin lung i fahter tuk ding si lo ka ti. Kei cu mi bia fak tuk la kaa tim bal lo. Pathian bia lawng hi kan damnak si. Minung bia cu kan tluknak lawng te si ko a tlangpi in a tam deuh cu. Mi nih an kan fak tuk zong ah fak tuk in kaa nuam hlei lo i an kan thlak tuk zong ah lungfah tuk in um kaa tim lo. Amah belte i rem awk a simi cu kan i rem awk a si ve. Vawlei minung kan sinak pastor hrimhrim cu Laimi cu nan ṭha kan ṭha ka ti member pawl hi kan kan chung chungtel pawl hi nan kan dawt ko. Sinain pastor hi soi zong he kan i hlat hui fawn lo ṭhiam in nan kan dawt ko kan ti bu ah kanmah um lo hngan cu nan kan ceihmi zong tam pah ve hui ṭhiam ko cu. Pastor cu soi he ṭhen khawh si lo an ti. Kei cu pastor nan ṭuan ning si cun mi soi mi ka in khawh lai nan ti lawng a ṭuan u ka ti hna. Chim duhmi cu mi nih timi kip kha kan i lak peng i kan i ihpi peng ahcun mi cucu minung kan si ti hnga lo. Ka ti peng Bawipa bia lawng hi kan damnak si, Bawipa bia lawng hi kan ṭhawnnak si, Bawipa bia lawng hi kar kan hlan khawhnak si. Minung bia tham cu tlawmpal te mi nih hun cawisan deuh ah aya anih cu a ṭha tuk ko na tein kan ti cu Laimi kan zia cu na tein hi kan duh tuk i mi hi keimah zong Bawipa sin ah thla ka cam lengmang mi si mi kong ka chim tikah na tein ti kha peh lo ding. A ṭha tuk cu ṭha dih ko, a fel nih cu fel dih ko. Na te khin anih cu bang tuk te khi si dawk kan ti ṭheo keimah zong ka si ṭheo. Mah kha Bawipa sin ah ka hal. Bawipa hi bantuk lungput cu ka lak piak ko ti kha. Cucaah cun kan nunnak ah kan minung sinak fak tuk in kan zoh a si ahcun Bawipa kan nun hram kan bunh lo ahcun lungretheihnak le khuaruahhar vansannak lawng te si ko. Cun khelkhat in ka hun chim rih si cun zumhnak i kar a hlangmi hna nih cun kan taksa nunnak kha kan a zor deuhdeuh, zorter deuh nun kha a um. Zei ruangah kan nun ah Bawipa kha hmunhma kan pek i Bawipa nun kha kan nun ah langhter deuh ding tu kha rak si. Nihin ni ah zumtu aa timi nangmah le keimah nun ah hin minung nunnak hi a lang tuk taksa sinak a lang tuk. Kan thlarau sinak a der ee tiah kan timi te khi tlawmpal te ka siaherh caah sau pah ko nain hun peh ka duhmi cu mikhikhi mirang biafang in an chimmi cu mifim pawl nih language of appearance lawng si an ti. Chim ahcun a hmaanmi a lo nain a hmaan taktak lo. Thlarau sining a der ti hi van ruat ve hmanh u Pathian sining a zor ti khi dawk a chim duhmi si cu. Pathian sining hi zeitik hmanh ah aa thleng bal lo. A niam a sang ti um bal lo. A niam a sang ummi cu nangmah na sining le keimah ka sining khi rak si. Chim duhmi cu ka thlarau sining a zor tuk ee a der tuk kan ti lio khi kan taksa sinak a san tuk caan a si. Kan taksa sinak kha kan santer tuk i Pathian kha hmunhma kan pek lo tikah cun kan minung kan mihring sinak lawng ti kha dawk a langh cu. Ziar ngeih kan timi, hnahchuah kan timi, ṭhatlo kan timi, mihuat kan timi a langh tuk lio khi ka thlarau sinak a der mi zong ka hua kan timi khi kan taksa sinak kan san tuk ter tuk lio caan a si ti kan hngalh hau. Cu bantuk kan taksa sinak niamternak dingah cun Bawipa kha kan nun ah hmunhma pek hau amah kha pakhatnak ah chiah peng hau. Minung hi kan nunnak ah kanmah taksa sinak ko ko ahcun thlacam zong a zuam lomi kan si cu. Bible rel zong kan huam lo cu kan taksa sinak in cun. Sinain Pathian nih cun Bible zong rel thla zong cam ti kha dawkaw a kan cawnpiak peng cu. Khakha kan nun ah kanmah tein cuai kan i thlai ding si. Na duh thimnak le ka duh thimnak tu ah aa hngatchanmi a si cang. Nangmah na duh thimnak le ka duh thimnak ah thlacam kha tha ka pek i Bawipa nih pei cucu a ka duhter ti kaa thim a si ahcun ka thlarau sinak kha kan chimmi a ṭhawng kan ti lengmangmi kha cucu a si ko. Pathian sining zeitik hmanh ah aa ṭhial bal lo. A theology in kan chim si ahcun kan thlarau sinak a niam kan timi cu kanmah taksa sinak kan santer tuk bia si ti zong kha hun bet chih ka duh i a hram in kan kal ṭhan si ahcun zumhnak in kar hlangmi hna nun ahcun an nun ah Bawipa nun a lang peng. Khrih mui a lang lengmang ti kha cucu kan hngalh hau. Ka lung a nuam lo ṭheumi cu kan zapi ko ko hi cu phundang si ka ti pastor nun ah hin a lang lo dingmi nun a lang ahhin ka lung a dong tuk. Keimah nun zongah ka lung a dong tuk. Oh Bawipa kan i pekmi ah hin kan tha der tuk a si ko ti kei cu ka ruat peng. A hlei in i ti ko sih tipil Khrihfabu i pastor pawl hi kan thlarau sinak ah hin a pawian in kalmi kan tam tuk. Kei cu Pathian bia hi a dik tein chim ding si kai ti ko mu. Ho ho ka ti nak sau keimah zong ka si ko. Khi minung min hmai zoh zong an bia kan chim tuk a tam deuh minung cu. Innchungkhar kha nih thlacam an thlacam an kan sawm i an lungduh tein ka chim sual lai lo ti hna dawh kan phang tuk cu. A si lo cu Pathian rianṭuannak kan timi hi minung min hmai zoh si bal lo. Bawipa kha zoh peng a si. Thil dik thil man hi cu aa ning lo timi cu chim ngam bak ding a si ko. Nihin ni ah hin prophet taktak pastor kan herh. Bawipa mithmai bak a zohmi, Pathian bia zong a ning tein a chimmi pastor cu kan rak herh bak. Tipil Khrihfabu ko hi kan zual cu. Thlacam nih le kan daithlang, Bible rel nih le kan daithlang i misoi nih le kan ṭhawng. A theology paoh lo kan ti chun cu kan paoh ve hlei ma ti khi ka ruat cu theology hi zeitluk dah kan theih cio. A rak si bak lo. Cucu kan nunnak ah hin fiang tein kan rak ruah ding a si. mah nak i catang niam deuh mi bia hna hei ngaih duh lo hei ti phun khi kan um ṭheo tawn i a rak si bak lo. Thlarau nih hruaimi thiang thlarau nih hruainak kan timi hi phundang te khi rak si. Teh taktak ve lo ahcun chim awk zong hi ngaih lem si lo. Pastor si phung chim awk na theih tuk lo hi ruah awk ngaingai a si cu. Pathian bia Bawipa nih a kan dawtnak a tam tukmi hi chim ding ah chim cawk lo tuk a si cu. Vawlei cungpi cahang ṭial ṭial cawk lo kan Bawipa dawtnak hi chim cawk lo ding a si cu. Rel cawk lo ding khi a si. Caan tampi ah kan nunnak ah chim awk hngalh huaha lo phun i duada uk ak hna kan um tukmi zong hi kan nun ah hin a nun tuk ve lo caah a si. Minung hi kan nungak lio cio kan rak duhmi tlangval aw pa siang kong hna ka rak chim ka rak hlawm tlang tak cu ka rak duh tuk caah ka rak uar tuk caah mu siama sung hna a duh tukmi kong a chim sa hlawm tlo tuk ko le cu a holh kho theng lo ee kan timi te khi a duh tukmi kong cu a hlawm tlo tuk ning khi mak cu Pathian nih kan duh tuk taktak cun kan hlawm he tlo tuk awk si ka ti kei cu. Natein kha cu a leng in cun tah dih awk cu a va ṭha lo natein minung hi duh tuk ko le ṭanh tuk ahcun kan mithmaipi zong kan kha dan ti cu a kong khi chim lo khin kan um kho lo kha peng ah kan tang timi khi chim kai duhmi cu duhsak deuh in duhfah deuh in ka chim bia si. Tipil Khrihfabu zeimawzat nih cun duh lo kho men keimah zong ka si kha ti cang kha mu keimah zong ka ti cang kha a chimtu lila thazaang lak ding i ka chimmi si. Kan nun ah i pek nun hi a tlawm hringhran ko. Kanmah nih kan ngeih ve lem lomi kan member pek ding ti hi dawk a rak har tuk cu. Zumhnak ah hin ṭhawng chin le kar hlang chin ding in Pastor tampi zong kan nun ah cucu a kan cawnpiakmi si. Pastor lawng hlah kan dihlak tein kan ṭihnak nain kan zumhnak ah kar kan hlannak ding ah hin kan nun ah herhmi ka chim ciami ka nolh ṭhan si ahcun thap nun ngeih hau. Thap nun ngeih bak a hau. A khup aa bil deuhmi nun ahcun aa bil hrat, aa bil ve hratmi cu a phi hmuh deuh ko lai. Chim awk zong tam deuh a ngeih ko lai. Rawl a ul ve hratmi cu a ul deuhmi cu a ngei deuh ko lai chim awk. Baibal tam deuh a relmi le ca tam deuh a relmi hrat cu a chim awk a ngei deuh ko lai. Kan nunnak ah hin cucu kan ruah ding a herh ngaingaimi si. Thiang Thlarau rianṭuannak kan timi cu vawlei fimthiamnak leipi zong ka rak si bak lo. Phundang pi ah kalmi si caah cu nun cu kan nun ah hin nangmah zong nih na co khawhmi keimah zong nih ka co khawhmi Bawipa laksawng taktak a simi kha tuzingka hakkau deuh in sau deuh tein kan nan sinah thazaang pek kan duhmi hna si. Kan zapi te ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.